أشهد أن محمدا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца цебесеб дарс тун букӀана Билал асхӀабасул къиса бицунелъул. Авараг накъулъароса Билал асхӀаб Шамалъул ракьалдаги ун, дов вачӀун вукӀараблъи, гъов Мадиналде вачӀун гъос как ахӀараб мехаца дова гъол киналго гӀодун, аварагас самаракӀалде щун гъов лъугьараблъиялъулха. Цоги бицунабго, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу тагӀала гӀангьуас, Байтул Мукъаддас, Иерусалим бахъанаха ГӀумар асхӀабасул заманалда. Полностью кверщел босана Иерусалималда тӀад ГӀумар асхӀабасул заманалда, добги бахъун, дора жанир рукӀараб мехаца какил гӀуж щванила тӀаде. ГӀумар асхӀабас абунила, радияллагьу тагӀала гӀангьуяс, я Билалила, гьаниб как ахӀейила жидее Байтул Мукъаддасалдаха. Билалица абунила, я амирал муъминин, ГӀумар асхӀабасде, Аллагьас гьаги, жинде бокьун букӀинчӀо, бокьун гьечӀо аварагасда хадуб как ахӀизе цо гӀаги масе. Ну, кинибги жив дуе мутӀигӀлъила, дуца жинде амру гьабулеб гьеб как ахӀейилан абунха. Билал асхӀабас как доба Байтул Мукъаддасалда ахӀараб мехаца, гъоб асхӀабзабаздаги гъоб рагӀараб мехаца, гъоб гъос ахӀула как, гъозда ракӀалде щванила динго асхӀабзабазда, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, аварагасул заман кутакалда киналниги асхӀабзаби дора рукӀарал гӀоданила. Гьеб къоялъ асхӀабзабазда рукӀинчӀила халат гӀодарал, вообще цо гӀоди чӀезабизего кӀоларогун Абу ГӀубайдатги МугӀаз бину ЖабалгигӀан, гьал кӀиявго вообще квеш гӀодилан рукӀанила гъоб гъос как ахӀараб мехаца. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу тагӀала гӀангьуас, абунила гъоздецинги, гӀелайила, Аллагь гурхӀагила нужеда кӀиядегоха. Гьелда хадуб аварагас, вужуас, Билал асхӀабас, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьалаб именно аварагас накъулъун хадув, гьале гьаниб гурони ахӀечӀила как, ва ГӀумар асхӀабас амру гьабун букӀиналъ. Гьанже гьалъул бицунаб буго, нилъеца бицинчӀищха доба, Мадиналда аварагас макьилъги вихьун Билал асхӀабас как ахӀана, цинги щибаб сонал жан цоцӀул зияраталъ Мадиналде вачӀунан аварагасухъе Билал асхӀаб, гьеб мехаца гъос как ахӀулан. Гьаниб гӀалимзабаца бицунабго гьаб къисаялъул, именно Мадиналда гуреб цоги бакӀалъ ахӀечӀила Билал асхӀабас как. Гьеб бугила гьалъул магӀна, цохӀо лагъав ГӀумар асхӀабас Байтул Мукъаддасалда амруги гьабун гьеб ахӀараб, авараг накълуласа цоги бакӀалъ ахӀечӀила, Мадиналда гурониха цоги бакӀалъ Билал асхӀабас как, а так Мадиналда нилъеца бицанха жив накълулъизегӀан щияв санал цо-цо нухалъ дове вачӀанщинахъе Билал асхӀабас как ахӀуланила. Жабир ибн ГӀабдуллагь ал-Ансари, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьас бицунабго цо чияс абунила аварагасде: «Я Аллагьасул Расул, гӀадамазда гъоркь бищун тӀоцере алжаналъуре лъугьине щалила ругел?» Аварагас абунила: «Аварагзаби ругила». Гъов чияс цӀеханила: «Хадур щалила ругел?» Аварагас абунила: «Шагьидзаби ругила». Хадур щалила ругел цӀеханила гъоз. Цинги абунила аварагас: «Байтул Мукъаддасалда рукӀарал муаззинзаби, будунзаби ругила, Байтул Мукъаддасалда жидеца как ахӀулел рукӀарал, гьезда хадур алжаналъ тӀоцере лъугьунел ругел». Хадур щалила цӀеханила Масжидул ХӀарамалда, Маккаялдаха, дов Масжидул ХӀарамалда как ахӀулел рукӀарал будунзаби ругила тӀоцере, гьезда хадур алжаналъ лъугьине. Хадур щалила цӀеханила жиндир машгидалда, Мадиналда жиндир машгидалда гьеб как ахӀулел рукӀарал лъугьунел ругила алжаналда тӀоцере. Хадур щал цӀехеда, хадур цогиядасаги цере хутӀарал будунзаби, бокьарал будунзабиха дуниялда ругел, гьел лъугьунел ругила алжаналъуре тӀоцере. Гьаб нилъее будунлъиялъул, как ахӀиялъул хиралъиялъул бицунеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьебго Жабир ибн ГӀабдуллагь ал-Ансариясдасанго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, аварагас абула: «ТӀоцебе алжаналъуве лъугьун хадусан, алжаналъуб гъоб, алжаналъул ретӀел, батӀа-батӀа берцинаб ретӀел ретӀизе бугила Ибрагьим аварагасда. Хадуб МухӀаммад аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, хадуб кинавниги аварагзаби, илчизабада, хадуб будунзабада, как ахӀулел рукӀарал будунзабада ретӀизе бугила гьеб алжаналъул ретӀелха. Цоги гьединго бицунеб буго, будун как ахӀизе лъугьараб мехаца, гьесул гьаракь кибе щваниги, гьаб гьаракь щварабщинаб бакӀалъ Аллагьасде гьарулел гьев будунасул мунагьал чурейилан абунха. Гьев будун как ахӀун лъугьараб мехаца, БетӀергьан Аллагьас абулила: «Дуца битӀараб абуна, дир лагъ. Дуцаги хӀакъикъияб нугӀлъи гьабуна, жаниб шагьадатха, дуца шагьадат, хӀакъикъияб шагьадат дуца битӀана, мун вохха». Гьединанги абулила будунасда, гьединаб жо хирияб бугила будунлъила абулеб щибха. Ибну ГӀаббасица, радияллагьу тагӀала гӀангьума, бицунебго, гьас бицунебго, цо чи вукӀанила жугьутӀазул, базарган вукӀанила гъов. Цоги риваяталда буго, насранияв Мадиналда вукӀарав, я жугьутӀав, я насраниявха. Гъосда гъоб будунас как ахӀула рагӀараб мехаца, гъоб будунас абула рагӀараб мехаца: «Ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь», – ила. МагӀнаха, жинца нугӀлъи гьабула, МухӀаммад Аллагьасул илчи авараг вугила абураб магӀна гьечӀищха гьелъул шагьадаталъул цо часталъ. Гъоб рагӀараб мехаца гьагъав жугьутӀас абунила, ялъуни насранияс: «Гьереси бицуна, Аллагьас гӀодовегӀан гьавигила», абунила. Цоги риваяталда абулебго, «Гьереси бицуна, Аллагьас вухӀайгила», абунила гъоб «Ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь» будунас абула рагӀараб мехацаха. Гьанже гьав рокъове ун, гьав жугьутӀав ялъуни гьав насрана рокъов вугеб мехаца, гъосул хъулухъ чӀужу. Рокъой йикӀуна гъой гъаравашха. Гъолъ жанибе цо гъосул рокъобе жаниб гъоб цӀа бачӀанила, терет букӀун батила хоб. Гьавги кьижун вукӀана, гьасул агьлуги кьижун вукӀанила. Гьелъухъан гъол терта рортанила гӀодоре. Гьелъул гьалав чиясул, гьай гъаравашалъухъанха. Гьагъаб рукъги бухӀанила, гъосда цадахъ гьавги вухӀанила, гьасул агьлуги бухӀанила. Доба абунгелъул гъос, доб рагӀараб мехаца, Аллагьас гьереси бицун вухӀайгила. Жиндегоха. Гьаб жо бихьизабунила гъов чиясда Аллагьас гьадинан абиялъха. ГӀалимзабазда гьоркьоб хилаф буго, диналъул вацал. Значит, нилъеца будунзабазул бицанха. Билал асхӀабасул, цоги ГӀабдулла бин Умму Мактум. Вообще гӀалимзабазда гьоркьоб хилаф буго жинцаго аварагас цогӀаги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, как ахӀарабищила абурабха. Жинцагоха, будунас гуро, жинцаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Цо гӀалимзабаца абулебго, ахӀанила цоцӀул. ГӀурмиялда жаниб аварагас жинцаго как ахӀанила, гьелъие гьез далилги бачунеб буго хӀадис. Гьединан кьучӀаб бачараб хӀадис, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, сафаралда вугеб мехаца жинцаго как ахӀанила, аварагас имамлъи гьабун асхӀабзабазе какги банила, гьагъал жидерго варанабада, чуяда тӀадги рекӀун рукӀаго. ЦебегӀан жиндирго чу ялъун вараниги, гьав асхӀабзабазул варанабадаса инеги гьабун, гьединан гъолгун как банила аварагас доб хӀайванада тӀад рекӀун рукӀагоха. Цоги имам АхӀмадица, Тирмизияс бицараб хӀадисалда абулебго, гьаб аварагас как ахӀиялъул, как баялъул хӀакъалъулха. Гъоб сапаралда цо захӀмалъиялде кканила аварагги, аварагасул асхӀабзабиги. Кин захӀмалъи? Ай, зудисан цӀадги букӀанила квеш, гӀертӀица тӀолеб гӀадилан чвахун тӀола, ихги букӀанила кутакалда бачӀина, какил гӀужги щванила тӀаде. Ай, гӀодоре рещтӀун как базе кӀолеб хӀал букӀинчӀила. Их бачӀун, хӀащтлъун цӀад бала букӀунха. Гьеб мехалъ цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цевехунги лъун, имамлъи гьабунила хӀайванада тӀадгоги рукӀа, гьанаб гӀузру букӀиналъ. Гъудинаб гъоб гӀодор рещтӀун базе кӀунгутӀиялъ. Гьал рицунарго гьел гӀалимзабаца, как ахӀанила абулел гӀалимзабаца леб случаялда, леб ситуациялда сафаралда вугеб мехалъ аварагас жинцаго ахӀанила как. Ну, гьаб риваяталда, гьаб АхӀмадица бицараб, Тирмизиясги бицараб гьабго риваяталда цоги гӀалимзабаца абулебго, гъоба аварагас амру гьабунила цогиясе, будунасе, цадахъ вукӀарав лъие букӀуна, может, Билал цадахъ вукӀуна, Билалие амру гьабун букӀаниги, как ахӀела абунха, жинцаго ахӀечӀила. Гьединан ахӀанила абулелги руго гӀалимзаби, ахӀечӀила абулелги ругоха. Гьелъул хӀакъалъулъ. Нилъеца цо цебе бицун хъанчав Билалги ГӀабдулла ибн Умму Мактум. Гьав хадув тарав чи вуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀоцевесев, нилъеца цебе бицухъе аварагасул будун, исламалда жаниги будун, Билал асхӀаб вугоха. Дов ГӀабдулла бин Зайдил абураб дос дов макьуги бицун аварагас досда бицейилаги абуха. Хадув тарав вуго ГӀабдулла бин Умму Мактумги аварагас будунлъун, жуго бецавги вукӀанев. Гьез гьедилан нилъеца бицухъе гъоб рогьалихьалда тӀоцебесеб бащалъе сардил ара мехаца ахӀулан тӀоцебесеб как, гъобги гӀаламат, гъоб гӀибадат гьабулев вукӀарав чи жеги кьижичӀогун, гъосие рогьали заман щвезегӀан кьижайила абураб гӀаламаталъеги, кьижун вугев чи тӀаде вахъун рогьалил гӀужалъе хӀадурайила абураб гӀаламаталъеги. Гьедилан ахӀула рогьалихьалда кӀиго как, цо хӀежалда вукӀарав чияс добаги бихьулха, добаги ахӀула. Цояб Билалица ахӀуланила, цояб ГӀабдуллаца ахӀуланила. Гьалаб тӀоцебе ахӀулеб как, жеги унго-унгояб рогьалил гӀужу щвеледе ахӀулеб как, Билаласабас ахӀуланила абулаго гӀемерисел хӀадисадаха. Уже гӀужу щвараб мехаца гьав ГӀабдулла бин Умму Мактумица ахӀуланила. Гьаб цинги ахӀулебги борхалъиялдаги рахун ахӀулан кӀияцаго как, гъоб Билаласабас мисалалъе цудун ахӀулеб как. АхӀун гъобгун Билаласаб чӀоланила. Борхалъиялда гӀибадат гьабула, дугӀа гьабула, гъоб рогьелалъухъ балагьун чӀунха. Нилъер гӀадин хӀанчи сагӀатги гьаб-добги букӀинчӀелъул зул. Дов чӀолана дова рогьелалъухъ балагьун, рогьел баккизан гъолъухъ хал гьабун, рогьел баккулеб мехаца рещтӀун дов борхалъуса гӀодовегун, инегун ГӀабдулла бин Умму Мактум ворчӀизавулана, цохъе абуланила, как ахӀи заман щвана. ВачӀин-вачӀин гъоссинги вахун довегун ахӀулана кӀиабилеб как. Гьедилан гьабуланила гьаз гьаб рогьалил какха. Гьанже гьеб заманалда рузман балеб мехацаги цо как гурони букӀинчӀоха. Аварагас заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам заманалда, авараг гьалаб минбаралдеги вахун, хутӀба гьабулеб минбаралдеги вахун, авараг гӀодов чӀараб мехаца ахӀулан как. Ай, гӀужу щвараб какха. Къалъул гӀужу щвараб мехаца ахӀулан гъуб аварагасул заманалда. Ай, нилъер хӀал нилъеда бихьул кӀиго букӀуна как. Гьеб как букӀинчӀо аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам заманалда, Абу Бакр асхӀабасул заманалдаги букӀинчӀо, ГӀумар асхӀабасул заманалдаги букӀинчӀо. Гьагъадиланго цо как ахӀулаан рузман къоялъ. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу тагӀала гӀанхуяс, гӀадамал уже гӀемерлъараб мехаца, мажгитги кӀодолъун, бусурбабиги гӀемерлъун, гӀадамалги гӀемерлъараб мехаца, ГӀусман асхӀабас жубана тӀаде цоги гъоб как ахӀизе, гъол гӀадамал гъоб хӀалтӀудаса, гъоб киналдасаго гъол кантӀизе рукӀине рузманалде кватӀунгутӀизеха, рузманалде рачӀине. Гьес баккана. Амма риваятал руго, ГӀумар асхӀабас бакканила абулебги. Гьаб кӀиабилеб как ахӀиха. Цоги риваят буго МугӀавиятица абулебгиха. Гьедина, ну, кьучӀаб буго нилъедаги машгьураб, кинадаго лъалеб, ГӀусман асхӀабас кӀиабилеб как рузман къоялъ ахӀизе байбихьана. Гъол бусурбаби гӀемерлъараб мехацаха. Аварагас заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, заманалда гьеб букӀинчӀо. Гьадилан нилъеца доб цебесадасадаги бицараб, доб жугьутӀалгун къотӀи гьабуна аварагас дора ракӀараб батӀа-батӀал къабилабигун, ай, цоцазе заралги гьабичӀогун, гъолги жед аварагасги асхӀабзабацаги жерго дин гьабизеги тезе, гъоркьан гъол жал хӀалихьатал жалги гьаричӀогун, берциланго дора цадахъ гӀурми гьабун рукӀине цоцазе кумекги гьабун. Цоги бакӀалъа киназде тӀаде тушман жо тӀакӀанцӀанги цоцазеги гъобаги кумек гьабизе гьагъадилан къотӀи букӀана аварагас гъол жугьутӀахъа босун. Амма уже гъоб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гъо Мадинаялда гъол асхӀабзабги гӀемерлъула рихьараб мехалъ, гъосулги къуват уже цӀикӀкӀуна аварагасулги асхӀабзабазул бихьараб мехалъ, гъо жедерабго хӀазе башвалана уже жугьутӀаца. Гьагъадин къотӀи жедеца гьабукӀанги уже гъоб ялнаго расги гьабичӀо, гьаб гъоркьан гьагъал хиянатал жал, гьагъал питнаби гъоркьанго, гьагъал питнаби рагъаризаризе, гьагъадиналщинал жо гьаризе башвалана гъоз. Гьанчи нилъер хадусеб гӀемерисеб бицинебги жоги гьезда хурхарабги букӀуна, гьезул хӀакъалъулъ гьез гьарурал хиянатазулги жогиха, гьезул хӀакъалъулъ рачӀарал аятазулги. Аллагьас Къуръаналда абулаго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Къул куллун мин гӀиндиллагь». Дуца абейла, я МухӀаммад авараг, кинабго Аллагьасдасан букӀунила, лагъасде тӀаде бачӀунебщинаб бигьалъи, захӀмалъи, къварилъи, рохел кинабго жоха. Гьеб букӀунила Аллагьасдасан. Гьанже гьаб именно аят гьадилан гьаб рещтӀиналъе сабаблъун кканила, гъол жугьутӀаца абуланила аварагасул хӀакъалъулъ. Уже дов жедеда гъоркьха абуланила гьаз, гьав Мадиналде вачӀаралдаса, авараг Мадиналде вачӀаралдаса, гьаб Мадиналъул гъутӀудаса пихъ дагьлъанила, гьенир ругел ценаби рорханила, гьагъадинабщинаб жо рицине башванила гъоз. Гьеб мехалъ гъозул рагӀаба нахъ чӀван рещтӀараб бугила аят Аллагьас гьалаб. Дуца абе, я МухӀаммад авараг, гьезде кинадего, гьеб кинабго жо Аллагьасдасан буго, ай, ризкъи гӀатӀид кьолевги, ризкъи дагь кьолевги, кинабго щиб гьабулев БетӀергьан Аллагь вуго. Гьаз гъоб именно питнаби гьарун, питнаби тӀизаризе гӀадамал, гъоб исламалде рачӀараги гӀадамал, хасго жерго жугьутӀалги, гъоб исламалдаса нахъ чӀвазе гьарулел жалха уже гьаз. Кутакалда батӀа-батӀал макраби, хӀилаби гьаризе руго гьаз. Гьаб уже гьалаб именно гъоз башвараб мехалъ, загьиралда аварагун къотӀиги абун гьаз уже гъоркьа макраби гьаризе рашвараб мехалъ Аллагьас рещтӀана аварагасе аят, аварагасе уже лъазабун гьез гьабулабги жо гъоркьанха. Аллагьас Къуръаналда буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر». Гьезул ццимахъин аварагасдеги, асхӀабзабадеги, бусурбабадехун загьирлъанила уже гъозул кӀалдисангиха, уже гӀадамал докьу абулеб жоялъги, Аллагьас абулаго цинги, амма гьез рекӀелъ бахчун бугеб гьеб ццимахъин, гьеб макру, гьеб кинабго жо бусурбабадехун гьеб дагьабги кӀудияб бугила. Аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе. Цоги бал Аллагьас абулаго аварагасде, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «إن تمسسكم حسنة تسؤهم». Нужеде тӀаде цо лъикӀлъи бачӀани, нужее рохел бачӀани аварагасдаги асхӀабзабадаги, гьел кутакалда ракӀал къварид гьарулел гъозул, жугьутӀазулха, гъура рукӀарал. Ай гьагъадилан Аллагьас лъазабун гъозда аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, уже гъоз гьагъадинабщинаб жо гьарулел рукӀин. Сафиятица бицунеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьаялъ. Сафият аварагасул хъизан, цояв гъо жугьутӀазул вукӀарав бетӀерасул, ХӀуяй бину АхтӀабилав вукӀана гъозул, гьебго кутакалда гъоб аварагасе данде жинца хӀалтӀи гьабураб, макру гьабурав чи, жугьутӀазул цояб къабилаялъул бетӀер вукӀанав, гьасул яс йикӀана Сафият. Гьадуй аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ячарай. Гьалъ бицунеб буго. Гьав жиндир инсуе ХӀуяйеха, жий йикӀанила бищун йокьулей, жиндирго лъималалъха. Жиндир Абу Ясирилав вукӀана гьединго цогиги гьавго жугьутӀазул бетӀер гьав ХӀуяйил вац, гьасиеги йокьуланила жий вообще-гоха. Гьав рукӀанила гьалав кӀиявго ХӀуяйги Абу Ясирги гьазулъго бищун рагӀи битлъаравги бищун цо тӀадегӀанаб жидер макъамги бугел жугьутӀадул гьав кӀиявго, жиндир эменги жиндир инсу вацгиха. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Мадиналде рачӀараб мехалъ, Маккаялдаса гьижра гьабун гьав кӀиявго ХӀуяйги Абу Ясирги анила аварагасухъе. Гъосухъа рачӀанила аварагас аскӀорги рукӀун, гъогунги хабар-кӀалда рукӀунха, къасимаца нахъе рачӀанила. Жинда рагӀанила жиндир гъов инсу вац, Абу Ясир абула жиндир инсуде ХӀуяйде, гъов вугевщила гъов, аварагха, вугевщила гъов. Жиндир инсуца ХӀуяйца абуна вугила, Аллагьас хӀаги вугила гьев. Цинги абунила, мун мукӀурлъизе вугеве, Абу Ясирица абуна ХӀуяйде цинги, мун мукӀурлъизе вугеве, дуца гьевги чӀезавизе вугеве, къавмалда гьоркьове авараг вукӀин. Цинги гъос абуна вугила. Хадуб, гуро, Абу Ясирицан абураб, вугила жинцев. Жинцев ритӀухъ вугила, чӀезавизе вугила. Амма цинги гъо ХӀуяйца абулабго, Абу Ясирица ХӀуяйде цӀехолабгоцин, дур рекӀелъ щибилаха гьесдехун бугеб? Гьал Сафиятил эмен ХӀуяйде цӀехолабго. Гьас абулагоцин, гьагъадилан вугила живго мукӀурлъанги, гьев вугила хӀакъ аварагила мукӀурлъанги, гьесдехун жиндир Аллагьас хӀаги тушманлъи буго жиб рекӀелъ жиндир бугебха. Тушманлъи буго жиндир гьесдехун. Цоги риваяталда абулабго, Сафиятица абунила, гьав жиндир инсу вац Абу Ясир аварагаса аскӀоса Мадиналдаса, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам Мадиналде вачӀараб мехалъ гъосухъе анила, гъосухъе гӀенекканила аварагасухъ, гъогунги кӀалъанила, хадув вачӀанила жинго къавмалъухъе. Абунила гьав Абу Ясирца, я къавмила, жинде нуж мутӀигӀлъайила. ХӀакълъунго БетӀергьан Аллагьас нужехъе витӀун вачӀун вуго, нуж валагьун чӀун вукӀарав авараг, нужецаги вицунав вукӀарав, гьал гьанир ругел гьал къурайши, гьал ансариязеги Мадиналъул агьлуялъегиха, нуж гьесда нахърилълъа, нуж гьесие хилифлъуге. Хадув, гьесда хадув анила отдельно жиндир эмен ХӀуяй аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе. Гьев гьединго гӀенекканила гьесухъ вачӀана къавмалъухъе, гьас абуна цинги къавмалде гьав ХӀуяйца. Жив вачӀанила гьев чиясда аскӀоса, аварагила гьеб чӀун абулаго гьас, гьев чиясда аскӀоса жив вачӀанила, Аллагьас хӀаги гьев жинде кидаго тушман вукӀине вуго, абунила гьас. Цинги гъов Абу Ясирица абунила гьасде, вацасе ХӀуяйде, Я жиндир вацила, жинхъе гӀенеккейила, гьеб ишалъул жинхъе гӀенеккейила, ай дудаги лъала гурила, гьев авараг вукӀинха, жиндеги кумек гьабейила, гьаб жинде бокьун бугеб жоялъулха, мунго гьалаглъилалде цеве. Лъалаго нилъеца цо инкар гьабиха, гъос абунила, Аллагьас гьакӀи дун дуе мутӀигӀлъизе гьечӀо. Хадув гъодилан уже гъол жугьутӀазул бутӀруцаги рахъ жиндирго кквечӀеб мехаца, гъозул рахъги ккун мукӀурлъун рукӀарал Абу Ясирги лъугьанила. Уже гъоб къавмадеги, гъоб гьав хӀакъикъи авараг вукӀилаги абичӀо, гъоз гъоб рахъ кквечӀеб мехаца гъоздаго рекъон чӀанила гьавги, гьав Абу Ясирги. Гьагъадинан жо мукӀурлъун вукӀаравха. Лъугьанилав. Цинги гъозул рахъги ккун, гьелевго Абу Ясирги гьав хӀуяги кӀиялго гьел жугьутӀалъго бищун жинца жидеца тушманлъи аварагасухъ гьарурал рукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъа. Гъол гӀадамал исламалдаса нахъруссинаризе, жидеего гъол мутӀигӀ гьаризе, батӀа-батӀалщинаб жо гъоб исламалъул хӀакъалъулъги хасго, тӀаде жо Аллагьасул хӀакъалъулъ батӀа-батӀалщинаб жо гьедицун гъол гӀадамал къосиназе бищун кӀвар гьабуна гьав кӀияцагоха. Гьелцинги Аллагьас гьезул хӀакъалъулъ гьалав ХӀуяйилги Абу Ясирилги гьезда рекъон гьедилан аварагасе данде хӀалтӀи гьабурал, данде рахъарал жугьутӀазул хӀакъалъулъги Аллагьас рещтӀана цинги аят. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. Гьеб агьлу китаб жугьутӀазе, гьезие гӀемерисезе бокьун бугила нуж рачӀунел ани, нуж руссунел ани. Нужеца иман лъун хадуса нуж лъугьунел анцӀидасан капурзабилъун. Нужеца ислам дин рехун толеб ани. Гьедин бокьун бугила гьезие, щайила гъозе бокьун бугила, Аллагьас абулаго, хӀасадалъ, рекӀел хъублъиялъ жедерго бугеб. Гьебги кида гьабулаб гьез хӀасад, жедехъе гьезие хӀакъикъат баянлъун хадусан. Гьав авараг вукӀинги, гъол кинабго гъозул тӀахьазда хъван ругин, лъеца цереги рицарал сифатал кинабго гъозда рихьун хадусан, гьагъадиланги абун ругила гъолха, нуж исламалдаса нахъе ине бокьараллъун. Гьанчи гьале гьав ХӀуяй бину АхтӀаб, гьав жугьутӀавха. Гъоб Аллагьас цоги аят рещтӀараб мехалда, بسم الله الرحمن الرحيم، من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Аят. Щивла вугев нужелъ, Аллагьас абулабго, БетӀергьан Аллагьасе налъи кьолев, берцинаб налъи кьолев БетӀергьан Аллагьасе. Налъи щиб жоха БетӀергьан Аллагьасе кьолеб жо? Ай, гъол мискин-факъирав чиясе кумек гьаби. Аллагьас гьанчи обычно нилъеца кьураб налъи нахъбуссинабуларищха? Нахъбуссинаб кколесул. Нилъеца мискин-факъирав чиясе кумек гьабуни, ай, Аллагьас къиямасеб къоялъ гъоб гьабураб кумек нахъбуссинабизеха, нахъбуссинабизеги Аллагьас. Гьединаб магӀнаха, Аллагьасе налъи лъицали кьелеб. Ай, Аллагьасул лагъзадери факъирзабазе гъоб кумекги гьабун, Аллагьас гъолъул жаза гъодасаги гӀемер къиямасеб къоялъ гьабизе. Гьанчи гьадилан гьал рачӀарал аяталги гъозцинги, гьалабгоцинги, прямогоха бугеб хӀалалда, магӀна гьалъулги гьабунги гьадинавщинав жалги рицунги рукӀанила, лъунанила гъолха гъол гӀадамал къосинаризе. Гьав ХӀуяй бину АхтӀабица абуна цинги гьалъул хӀакъалъулъ. Ва БетӀергьан Аллагьас налъи кинила гьарулеб нилъедаса. БетӀергьан Аллагьас нилъедаса налъи гьарула батани, БетӀергьан Аллагь ваккулаха, хӀажатав нилъ ккула бечедал. Гьадинавщинав жал тӀоцере рицарав чиги вугила гьавха. Гьединанха, гьединал гъушал рицунанила гьасха. Гьелъул хӀакъалъулъцинги гьасие данде Аллагьас рещтӀараб аят буго Къуръаналда, بسم الله الرحمن الرحيم، لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. БетӀергьан Аллагьасда рагӀана, ай, БетӀергьан Аллагьасда лъала гьеб рагӀи гьел чагӀаца абураб, гьав ХӀуяйица гьасанахъе лъарацагиха, БетӀергьан Аллагь вуго факъирав, хӀажатав, жал руго бечедал абурабха. Гьадинан аят рещтӀана цинги Аллагьас. Цоги риваяталда буго гьаб аят рещтӀиналъе сабаблъун кканила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Абу Бакар асхӀаб витӀанила Фанхас бину ГӀазвара ила абурав чиясухъе, жугьутӀавха. Гьасухъе гъоб жо тӀамачги босун, кагъатги босунха. Чапарлъун витӀанила Абу Бакар асхӀаб. Гъов вукӀанила кутакалда гьас ислам босун хадусан гьале гьав чи, цинги Фанхас бину ГӀазрава илавро чи вукӀанила гьазда тӀад. Гьединанго гӀелмуги чи вукӀанила, жидерго гӀелму лъалевха. Гъоб кагъат босун Абу Бакр асхӀаб витӀанила, Абу Бакр асхӀаб гъоб кагътида жанибги амру букӀанила аварагас гъосдеги, гъосул гъоб къавмалдеги гьабула, Ислам босейила, ислам босе, какги бай, закатги кье. Ай, кинабго жо исламги къабул гьабун, гьеб исламалъул хӀукму нужеца рилълъинарила кӀамуха. Цинги гъоле гъобанги букӀанила гъоб, цинги хъван аварагас, нужеца Аллагьасе берцинаб налъиги кье. Ай, мискин-факъирасе кумек гьабила абураб магӀнаха. Гъоб цӀалараб мехалъ цав ФанхӀасил абурав чияс, гьас абула цинги, нужер бетӀергьан хӀажат гьавущила вугев жидеца кумек гьабизе. Гьадилан абун лъус. Цоги риваяталда тӀалабгояс, я Абу Бакарила, дуца дагӀба, дуца щила абулабги, гьав бетӀергьанас налъи гьарулабгила нилъер боцӀудаса. Гьеб цинги нилъеца налъи бетӀергьанас гьарулаго, БетӀергьан Аллагь факъирав ваккулагула, нилъ бечедав раккулагурила. Гьеб цинги, гьедила батани, эле нилъ бечедав, БетӀергьан Аллагь цинги факъирав щилаха ваккулев, гьагъадилан цо гъощив абун лъусха. Абу Бакрас кьабун лъусда гьурмалъ. Кутакалда кьабунила, хадув Абу Бакрас буго жинда ракӀалде, жиндир уже ният букӀана гьесул бетӀер къотӀизе. Гъо жугьутӀасул. Амма жуялъ нахъ чӀванила гъоб кагъат кьолеб мехаца. Жинде аварагас абун букӀанила, ай, гьаб дица битӀараб гьаб, гъоб щиб дуца гьаб жо хвезабуге. Гъос цо лебгоха, гъоз бокьараб жо данде абизе рес буго, гъозда рекъонги хьвадун дуца гьеб жо хвезабугилан букӀана жинде абунха. Гьаб жинца гьабулабги дагӀватха. Гъоб жо ракӀалде щун жинца танила гъосул бетӀер къотӀичӀого. Гьав цинги вачӀанила зигардизе аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде, Абу Бакрас кьабунила жинда илакӀав. Цинги щайила кьабурав цӀехолабго аварагас Абу Бакрас, сунцала мачаресда кьабиялде. Гьас абуго, я Аллагьасул Расул, гьес абуна кӀудияб рагӀи, опасный рагӀи абунила гьес, гьелеб абунила цинги гъос. Гьагъа прямо гъоб аятги гъоб щиб абун, гьаб дуца гъоб битӀараб магӀна гьадилан абунила гъосха. Гьелъ цинги жив Аллагьасе гӀуццинги бахъун жинца кьабунила гъосда. Гьав ФанхӀас лъугьана цинги гьедизе, Аллагьас гьаг жинца гьедин абичӀилаки абун. Цинги рещтӀанила гьадаб аят. Гьадала БетӀергьан Аллагьасда рагӀана, гьаб риваяталда БетӀергьанасда лъала, гьеб рагӀи гьез абураб БетӀергьан Аллагь факъирав вуго, жал бечедал ругойилан абурабха. Абу Бакр асхӀаб тасдикъ гьавун, рещтӀанила аят, гьав чи гьереси гьавунха. Гьединго гьезул кутакалда гьеб гьезул тушманлъи аварагасехун букӀараб гьеб жугьутӀазул буго Лабид бинул АгӀсам ла абурав чияс жугьутӀазул аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе сихӀру гьабуна. Гьас, гьав Лабидица, халмажха нилъеца абулеб. Гьеб жо гьабуна аварагасул гьоркьоги, гъоб гьоркьоялъ нилъеца рас халеб мехалъ рас тӀуларищха? Гъолеб гьоркьоги аварагасул бетӀер халеб кӀараб гъоб расги. Босе босун цоги риваяталда буго гъоб гьоркьоялъул магӀалха, цо-цо гьоркьоялъул магӀал рукӀанила, амма цо риваяталда буго жибго гьоркьоги, гъоле гъоб расалги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул гьеле гьездалъун. Ай, гьелги кьун руго гьезухъе, Лабидихъе, цо гӀолохъанав вас вукӀунго жугьутӀав аварагасе хъулухъ гьабулев. Гъобго ритӀухълъи загьирги гьабун гьадин аварагасе хъулухъ гьабулев вукӀарав гъос, гъосухъе щоларищха аварагасе хъулухъ гьабулев чияс гьоркьоги аварагасул тӀурал расалгиха, гъос кьун гъосухъе гъол. Гъоб цин кодор щвараб мехалъ гьав Лабидица гъоб жоялъул, гьаб цо хӀедучи рахъила ва восгила абулде. ХӀелаш абулде. Гъоб хӀеялъул аварагасул сурат гьабун лугъуз, гьитӀинабха. Гьадинаб сурат, чиясул суратха, аварагасул сурат гьабун лугъуз, гьагъаб хӀеялъгун гьас. Цоги риваяталда буго буцалалъул гьабунила. Гьеб сурат гьабизеги гьабун, гьелда цинги гъол рукӀби къакъазарунила. Гьениб гьелда цадахъ цинги гьеб бакӀалъ, гъолда тӀад, гьоркьода тӀад гӀаги гьаматлъа хусо. Гьеб бакӀалъ цинги цо кунги гъощиб гьабунила, жемжем батанги, щиб батанги тӀад 11 гарацӀги бухьун. ГарцӀалги рухь-рухьун, гьебги гьабунилаха гьоркьо аварагасул рас, гьелъул сурат гьабураб, гьел рукӀби къакъазаро цоги цинги 11 гарацӀ бара гъощибги. Гьеб жо гьабунила гъоз. Гьеб гьабун хадусан, гъоб аварагасул халмаж абурав чи лъунарищха, гьав унтула, захӀмат букӀун гъосие, хӀатта хвезецин рес букӀуна. Халмажги гьав нилъер чанги нилъер къисабги лъун нилъерго ккаравги халмажал чи хваравха. Гъобги аварагги гьагъадиланго уже гьаб къаркъала лъикӀечӀого лъанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, хӀатта уже къаркъалалъул хисиялъ аварагас уже жинцаго цо жо гьабулайлацин цебе чӀоланила, жинцаго гьабулайчӀеб жоха. Гьагъадилан авараг хисизавунилулъ гьалъха. Гьеб абулаго цинги анлъу моцӀалъ гьединан дагьав цо къаркъалалъул хӀалги хисун кӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цоги риваяталда буго цо соналъ вукӀанила. Цоги риваяталда буго 40 къоялъила. Ну, гьазе жаваб кьолабго, цо соналъ вукӀанила авараг, амма кутакалдаго захӀмалъи ахирисеб 40 къоялъ вукӀанила гьесие. Вообще го халмажал дестуялъха. Гьанчи, Гъудилан гъуге мехаца, захӀмалъуда авараг вуге мехаца, Жабраил малак рещтӀанила аварагасухъе, Жабраил малакас абуна гъосие, гьев жугьутӀадаса цо пуланав чи, гьедин гьел гарцӀалги рухьун ругила, гьеб бицанила цинги кинабго, гьел гарцӀалги рухьун ругила, гьебги цо бакӀалъ гьадинаб пуланаб бакӀалъ лъун бугила. Букъун бугила, бахчун бугилаха. ГӀали асхӀаб витӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъода хадув, гъосул васа бахъанила, гъоб босун вачӀанила. Гъоб гарацӀ, щибаб гъоб гарацӀ васа бичулебщинахъе гъоб аварагасе бигьалъи букӀанила лъун. Полностью ганчӀал, гъол гарцӀал ричараб мехаца цо полностью цо къахӀан ккун хьухьун вукӀарав чи вичараб мехаца лъуна бигьалъи, гьагъадилан лъуна аварагасул къаркъалаха. Цоги риваяталда абулаго, хӀавзида жаниб букӀанила гъоб бахчун. Гьагъаб гъоб щиб, гьагъаб халмажха. ХӀавзида жаниб бахчун букӀанила, цоги риваяталда абуго, цо хобалда жаниб букӀанила бахчун, хобги бухъунха, хобалниб лъун букӀанила гъоб. Цинги гьел гьемехаца рещтӀараб бугила Къул агӀузу бираббиннасги Фалакъги. Гьеб Къул агӀузу бираббиннасалда Фалакъалда кӀиябго сура жаниб бугила 11 аят. Къул агӀузу бираббил Фалакъалда жаниб щуго аят, Къул агӀузу бираббиннасалда жаниб анлъго аят. Гьал гарцӀал рикӀкӀунха, 11 гарацӀ рикӀкӀун. Цинги щибаб гъоб аят цӀаланщинахъе цо аят цӀалун, цо гарацӀ бичун унанила. Гьагъадилан гъоб кӀиябго сура цӀалун рамаца, 11-абго аят цӀалун рамаца полностью гъоб бичун анилаха гъоб. Гьагъаб кинабго щибха. Гьединаб щиб ккун буго гьесул халмажалъул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. Цоги риваяталдаги абулаго, живго Жабраил малаик вачӀанила, ажи гъозда гьазда аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, гарцӀал риччизеги кӀвечӀого, живго Жабраил малаик вачӀанила, цинги вачӀанила Жабраил буго кӀиябго сураги босунха. Гъо волев нилъеца тӀоцебесеб риваяталда бицанха, ГӀали асхӀабас бахъана, гъо ГӀали асхӀабас риччана. Гъо ГӀали асхӀабас рахъараб мехалъ риччизе кӀвечӀила гъол гарцӀал. Цинги рещтӀанила аб кӀиябго, Къул агӀузу бираббиннасги Фалакъги, Жабраил малаик вачӀана гъолги росун, гъоле гъол цӀалараб мехалъ риччун анила гъол. Цинги аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, полностью гьагъаб цо хьухьун вукӀарав чи виччараб мехалъ лъуна бигьалъи аварагасеги лъугьанила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе. Гьебги жеги гьаб Хайбаралъул гъазават, дов жугьутӀаде данде абураб, доб букӀинелде цебе, гьеб букӀинелде цебе ккараб жо бугила гьабха. Гьабги ккеялъего гьазде рачӀанила гьаб бицунабго гьаниб гъов. Гьале гьав именно гьав чиясухъе гьаб сихӀру гьабурав Лабид бин АгӀсам, гьасухъе рачӀанила гъол жугьутӀал. Гьасде абунила, гьав аварагасе жедеца гӀемерал сихӀраби гьаруна, жедеца, жедер сихӀруялъ гьасие асар гьабичӀо. Дуда гьасул уже гьаб гучги уже цӀикӀкӀунаб букӀин бихьула. Гьасул асхӀабзабги цӀикӀкӀунаб букӀин бихьула, гьанже гьас нилъеда тӀад кверщел босула, цо гьавцинги гьазул лъав вукӀанила, гьазул бищун гъоб сихӀру лъалевха, гьале гьав Лабид ибн АгӀсам. Цинги рачӀана гьадин жедеца гьабураб халмажаца аварагасе асар гьабичӀо, асе щайила дуца халмаж гьабулареб кигӀанха. Гьусее цинги гьаз гӀарцалги кьунила, гьав Лабидие, гьав жугьутӀасе аварагасе халмаж гьабизе гьагъадилан гьабунила гьус халмаж, гьав Лабид ибн АгӀсамицаха. Гъудилан цин гьаб къисаги ккун, гьагъадилан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гъулдаса хвасарлъанаха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.